A kathang kaisa phai ani bwsani. Iko kwthang si mo a bokhorok. Oisa si kobon. Ko athokno chomwi ja athok kwranno. Tamo? Batiwa atana. Tabuk hinkhe mai chalangnai tong. Tamo? Nwng tamo? Hello everyone, good morning, welcome back to my vlog. Hain halam phir nong nan kwtal video o. Hinkhe tini hinkhe mai chamani theka start khaikha. Ko isa mai chai tongo, hakhe mai chai puyang naisila mama. Mai chai tano. Ko mai chai tongo. Benta baja, alu bai 150 no baja khaijak tongo. Hinkhe ko tei miyani poultry mui songmani abono ko sui rijak, bono bo chai tongo. Hinkhe yang bo chai tongo bini baba. Bo yango ko baja khaijak. Ko miyan mui, hwnkhe ang bo chai tongmani no hwnkhe video khaijakya, hwnkhe salsa video khaijakya, hwnkhe rijakliya, hwnkhe amisa rok yang mai chai tongo ari. Hwnkhe video bo tam khai rinai, aboni bagwi no. Hwnkhe tabuk mai se bini manwi rok sui tongnai mai. Oro se borok ni na akha thang kaisa joko ta, joko borok ni kotor ja, tamni kumo abono. Romni ka, romni hi. Sisi wane thang ya si, boron phaikha hinwi na. Mama. Boron aku kisi bor dai. Ko tabuk khe diboni 1:30 baji tongo, hwnkhe ikna hari ice cream chana bagwi tamo tongkha. Klang ba ice cream chang kara nai ikna hari. Kolki, mo khe bati narikjak, ang khe mono thokjago. Hwnkhe ang khe tabuk mui khwtwng mai tongo, mui songna hinwi. Iko tomato twini jinga chaita tei phantok kainwi riwi nai. Hwnkhe athok bai thok rwi songmano, athok kwran paithakmani waisa phuru hwnkhe. Miya phuru chana hinjamani hwnkhe miya khe chicken bai. Mwikhumuk songsa khata, mwikhumuk tumani mas, mane chasni tuman balukha hinwi nakha dak song. Jinga alu phantok tomato swnam paijak yang khai. Athokno chomwi ja athok kwranno. Hwnkhe yang o phungo nongno a phunukmano abo thasing sarigo thwi thaka. Swnamwi sanangno chari rinai. Yang mosola bo ready wngjak, yang karai bo bok sai rijak. Bini a thwikha hinwi je sapung romwi thwng naisok, bono hari tak bo roman. Ta je swnamwi che hinwi seri rwna nana da. Swnamjakya kho. Ana ri. Nwng am hinai, am hinai nyo. Nek twi thakuo. Tamni hini kok soi soi soi. Mosola wngkha hinwi tomato alu ringmano khiklai rikha. Yok kwrainai tabuk kholobwi hinwi kisa sa. The next day. Hello, hani hai phung kaham. Hwnkhe 2 din dara sori hamya wngya video khaimaliya. Hwnkhe video kicha micha khai tongmani miya phuru. Aswk khe sori hamya bokhorok mihim kha tamo mui mai kosto khai songwi mai mui chai manliya ang. Hwnkhe tabuk khe kaisa phungni bo mami rok bo mai tongo. Tabuk khe 7:40 baji tongo hwnkhe tamo songna hinwi tamo khe muikhum chokno songnai baja khainai toktwi rwinai. Ko swnam paikha muikhum chokno alu tisa rikha, piyaj kaisa, moso kwtwi, hinkhe risum abo sombat khainani, hinkhe oro swtwi som rikha, hinkhe olo abo muni paikha khe toktwino bokhogwi rinai, hinkhe thogo norok bo haikhe cha chakha ano sabai di toktwi ko. Muikhum chok muni pai toktwi bokhogwi khe thogo, onek thogo. Hinkhe yang mai bwtwi sili paikha khe khiklai rinai, tinini phungni chamung ibono. Ani bwsano ang mai bului rikha, khe bo chok, mane muikhum chok baja bai, hinkhe toktwino rugwi rijak kisa hinkhe bo chai tongo, chwng olo chawano. Hinkhe rabot khos rok thumwi pai chanai ang. Chadi, chadi do mama. Chwng khe muikhum chokno khe kobosok bo hino chini yang hinkhe kwbangma mung tongmani hinkhe bo chai tongo. Chakara thwng mai. Bo tugui bo chana nangya si, bo tuk khe chaya si. Bo saichung nai chao, agini simi bo hai. Bosor khani wngmani thaikan bo saichung chao. Rom rom wngya. Wngkha chai tongma hala. 1 hour later. Iko tabuk twi nai satrai rok sogwi paikha hinkhe. Iko bo hinkhe thalik chai tongo hinkhe bono gamsa no waisa bo haba sori rikha ta. Hinkhe Tabuk khe ri rok song painai, tabuk sata rok so tong thalik rok chai tong na di. Munya kho hinwi sama se bisas khaiya. Chai tong munjak no mane kisa kisa bo tong kho tai bukur kisa kisa tong kho haiphano bising mwnwi tongo somai thalik kwtwi wngwi tongo. Bo khe kos thumui kos gulugwi tong tabuk 11ta ma kha. 3 din ni pore waisa ma rakha tini kaisa watwi phainai. Yang khe tamjani wngwi tongo sanang twi. Satung si tungya se keblamwi ri rw. Nokbar mang nokbar mang sibui tongo hinkhe nokha kosom. Rabo ma lamliya. Ha? Mai chaya kwrwi? Mai chadi, mai chadi ko. Tamo imo keko bosok. Mikhun chok. Toktwi rini ko, toktwi rini bahai wng jangmani. Toktwi rok rijak pho, tang khe mai chalai hinjak chwng. Ko hor mai chai painai khwnai rok kisa khaljak ya, balok haini dul dul simi nangjak wngkha bo khalainai. Khaju khaina kha kuchugo thunani ba. Wngkha bini babu hinkhe phone nai tongo thuya ko. Teisa tongwi thuanna. Ko tamo bono chak di hinwi sai tongo tamjani. Yang phone phunugo akoma hinwi. Ima khe kubuni borok bahai khe khalai sirwna. Ih, gunari, maisa man phan ba ringyai tamo wngwi tong. Sidi kupuru nya hade, sidi kupuru tei. Ri silai ya dana. Hajiyang, ri silai nini. Ko ri ko bin simi tui ton phaijak ang ri silai rinai hinwi sagro kubui nini halai. Swtwi kubur ma se swtwi si pok pok nangwi chokha riko. Phaidi, bwrwi kotorma wngwi thangkha lasiya khadas. Sikli wngna nai chokha mairok chai manwi chongwi nai. Dai hinya nwng, dai hinya. Hinkhe tini video rok aswk no tam khainai video rok chakjaknai seleka ang bo chakjaknani jaga rok kwrwi. Nokni samung mamang bai phunuknai nokno chamani nungmani ama rok simi no. Hwnkhe kwtal kwtal nai tongnai rok subscribe khai kwlang di, like, comment khai kwlang di. Hwnkhe tini ni aswk twi no. Good night, hor kaham. Tata. Da mama.